Turnamen ketangkasan wan festival kejuaraan karate tradisional Piala Wali Kota Cup kedua tahun 2019 kembali diselenggarakan Federasi Karate Tradisional Indonesia di Siring Balai Kota Banjarmasin. Kegiatan nang ini diikuti seluruh perguruan karate nang ada di Kalimantan Selatan. Turnamen ketangkasan wan festival kejuaraan karate tradisional Piala Wali Kota Cup kedua tahun 2019 kembali diselenggarakan Federasi Karate Tradisional Indonesia di Siring Balai Kota Banjarmasin, kamarian Sabtu 9 November 2019. Kegiatan yang diselenggarakan mulai 9 hingga 10 November 2019 ini diikuti seluruh perguruan karate nang ada di Kalimantan Selatan wan dibuka oleh Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina. Dalam sambutannya, Ibnu Sina berharap melalui ketangkasan wan turnamen karate tradisional ini dapat melahirkan bubuhan juara nang dapat mengharumkan ngaran Banjarmasin di pentas dunia. Atas nama pemerintah Kota Banjarmasin, ujar Ibnu Sina menyampaikan apresiasi wan penghargaan nang sebesar-besarnya kepada Federasi Karate Tradisional Indonesia nang sudah berhasil menggelar acara ketangkasan wan turnamen karate tradisional Wali Kota Cup 2 2019. Politisi PKS ini pun menyatakan FKTI Banjarmasin telah memberikan sumbangsih nang luar biasa untuk pendidikan karate kekanakan di Banjarmasin. Ibnu Sina berharap karakter nang ditanamkan sejak dini kepada anak-anak didik dapat terus berkembang wan mengharumkan ngaran Banjarmasin wan Kalimantan Selatan, bahkan mengharumkan ngaran Indonesia. Seluruh kegiatan cabang olahraga, termasuk juga karate tradisional, dan semua yang punya dedikasi yang tinggi untuk kemajuan olahraga. Untuk diketahui, FKTI pernah mengharumkan ngaran Banjarmasin di tingkat dunia, yaitu Fauzan Noor nang menjuarai kejuaraan dunia karate tradisional di Praha, Ceko pada awal 2018 lalu.